Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Lagi dan lagi kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmat yang Allah Subhanahu wa taala telah berikan kepada kita. Tidak lupa juga kita berselawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Hari ini kita akan menceritakan kisah tentang sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebelum kita menceritakan kisah ini, jangan lupa di-subscribe, like, komen dan share konten ini. Kisah tentang kezuhudan Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Jadi dikeluarkan oleh Al-Bazzar dari Zaid bin Arqam radhiyallahu anhu, katanya, ketika kami bersama dengan Abu Bakar radhiyallahu anhu, ia meminta air. Lalu air itu dan madu dihidangkan. Ketika ia memegang air dan madu itu dengan tangannya, ia pun menangis sehingga kami mengira sesuatu telah terjadi kepadanya. Setelah ia selesai menangis, kami pun bertanya kepadanya, apakah yang menyebabkan engkau menangis, ya Khalifah Rasulullah? Ia menjawab, ketika aku bersama-sama dengan Rasulullah SAW, aku melihat baginda sallallahu alaihi wasallam menghalau sesuatu, tetapi aku tidak dapat melihat benda apa yang dihalau olehnya. Maka aku pun berkata, ya Rasulullah, apakah yang engkau halau sedangkan aku tidak dapat melihatnya? Baginda sallallahu alaihi wasallam pun bersabda, dunia mengulurkan tangannya kepadaku, lalu aku berkata kepadanya supaya meninggalkan aku. Maka dunia berkata kepadaku, bukankah engkau mau memegangku lama-lama? Abu Bakar radhiyallahu anhu berkata, aku merasa takut dengan penjelasan baginda sallallahu alaihi wasallam itu, sekiranya aku telah melakukan sesuatu yang bertentangan dengan perintah Rasulullah SAW, sekiranya dunia telah dapat menguasaiku. Dikeluarkan oleh Abu Nuaim di dalam kitab Al-Hilyah dari Zaid bin Arqam bahwa Abu Bakar radhiyallahu anhu meminta air, lalu dibawakan kepadanya air dan madu di dalam satu wadah. Ketika ia mengangkat air hampir ke mulutnya, ia menangis. Tangisannya menyebabkan orang-orang berada di sekelilingnya turut menangis. Kemudian ia terdiam dan berhenti menangis, tetapi orang-orang di sekelilingnya masih menangis. Kemudian ia menangis lagi sehingga mereka mengira bahwa mereka tidak dapat menanyakan masalahnya. Kemudian ia menyapu mukanya dan berhenti menangis dan kembali seperti biasa. Mereka berkata, apakah yang menyebabkan engkau menangis? Maka dinyatakan hadis lebih kurang seperti di atas dengan tambahan, setelah menghalau dunia ini, dunia berkata, walaupun kamu telah berhasil keluar dari perangkapku, tetapi orang-orang selepasmu tidak akan bebas dari godaanku. Begitulah yang diriwayatkan oleh Al-Hakim dari Al-Baihaqi sebagaimana dalam Al-Kanz. Dikeluarkan oleh Ahmad di dalam kitab Al-Zuhd dari Aisyah radhiyallahu anha, katanya, ketika Abu Bakar radhiyallahu anhu meninggal dunia, ia tidak meninggalkan 1 dinar atau 1 dirham pun sebelum kematiannya. Ia telah mengambil semua hartanya dan memberikannya kepada Baitul Mal. Dalam riwayat Ahmad juga dalam kitab Az-Zuhd dari Urwah bahwa sesungguhnya setelah Abu Bakar radhiyallahu anhu dilantik menjadi khalifah, ia menyimpan kesemua hartanya di dalam Baitul Mal kaum muslimin. Maka tidak tinggal 1 dirham maupun 1 dinar pun, melainkan semuanya telah disimpan olehnya di Baitul Mal. Ia berkata, aku telah menjalankan perniagaan dan aku telah mencari harta itu. Ketika aku dilantik sebagai khalifah, jabatan itu telah menjadikan aku sibuk. Maka aku tidak dapat menjalankan perniagaan dan berusaha mencari rezeki dengannya. Dalam riwayat Ibnu Sa'ad dari Atta bin As-Sahib, katanya, tatkala Abu Bakar dibaiat, keesokan harinya ia pergi ke pasar. Ia menyandang di atas bahunya bungkusan kain-kain untuk dijual. Di pertengahan jalan ia bertemu dengan Umar radhiyallahu anhu. Lalu Umar radhiyallahu anhu berkata kepadanya, hendak ke manakah engkau? Umar radhiyallahu anhu bertanya lagi, apakah yang engkau lakukan? Bukankah engkau telah dilantik untuk mengurus keperluan kaum muslimin? Sebaliknya Abu Bakar radhiyallahu anhu bertanya kepada Umar radhiyallahu anhu, karena itulah bagaimana aku akan memberi makan ahli keluargaku? Umar radhiyallahu anhu pun berkata, pergilah,
Abu Ubaidah akan menetapkan sejumlah tunjangan untukmu yang diambil dari Baitul Mal. Kemudian mereka berdua pergi menemui Abu Ubaidah radhiyallahu anhu, dan Abu Ubaidah radhiyallahu anhu berkata, aku akan menentukan bagi engkau tunjangan dalam jumlah yang biasa diberikan kepada seorang lelaki dari kalangan muhajirin, tidak lebih dan tidak kurang, berserta pakaian musim dingin dan panas. Jika pakaian itu lusuh, engkau boleh mengembalikannya dan mendapat ganti yang baru. Kemudian Abu Bakar radhiyallahu anhu diberi setengah ekor kambing setiap hari dan kain untuk mengikat kepala dan perut. Dalam riwayat Ibnu Sa'ad juga dari Hamid bin Hilal katanya, ketika Abu Bakar radhiyallahu anhu dilantik sebagai khalifah, sahabat-sahabat Rasulullah SAW menetapkan untuknya tunjangan dalam jumlah yang mencukupi untuknya. Mereka berkata, ya, 2 helai kain selimut yang apabila telah lusuh, kain itu boleh dikembalikan dengan mendapat ganti yang baru, dan binatang tunggangan yang boleh digunakan dalam suatu perjalanan. Begitu juga nafkah anak-anaknya dalam jumlah yang biasa diberikan kepada mereka sebelum ia dilantik menjadi khalifah. Abu Bakar radhiyallahu anhu berkata, aku rida dengan semua ini. Dilanjutkan dengan kisah kezuhutan Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu. Dikeluarkan oleh At-Tirmidzi dari Salim bin Abdullah katanya, ketika Umar bin Al-Khattab dilantik sebagai khalifah, ia menerima tunjangan hidup dari Baitul Mal dalam jumlah yang sama seperti yang telah diterima oleh Abu Bakar radhiyallahu anhu. Namun ketika Umar radhiyallahu anhu menghadapi masalah keuangan, sekumpulan sahabat muhajirin berkumpul untuk membincangkan masalah itu. Termasuk di antara mereka ialah Utsman, Talhah, Ali dan Zubair radhiyallahu anhum. Zubair berkata, bagaimana apabila kita meminta kepada Umar supaya tunjangannya ditambah? Ali pun berkata, kami sangat ingin melakukannya sebelum ini. Marilah kita pergi menemuinya. Lalu Utsman radhiyallahu anhu berkata, ia adalah Umar, bukan orang lain. Umar radhiyallahu anhu sangat tegas dengan suatu perkara, terutama yang berkaitan dengan caranya mencontoh kehidupan Rasulullah SAW. Karena itu, lebih baik kita bertemu dengannya dan meminta pendapatnya mengenai perkara ini. Kita hendaklah bertemu dengan Hafsah radhiyallahu anha terlebih dahulu dan memintanya membicarakan perkara ini kepada Umar radhiyallahu anhu, dan meminta agar ia tidak memberitahu nama-nama orang yang terlibat dalam usulan ini. Mereka pun pergi menemui Hafsah radhiyallahu anha dan meminta agar memberitahu Umar radhiyallahu anhu mengenai hal itu tanpa memberitahu nama-nama orang yang terlibat di dalam rancangan itu. Setelah mereka kembali dari menemui Hafsah radhiyallahu anha, mereka pun pulang. Tidak lama setelah itu Hafsah bertemu Umar radhiyallahu anhu dan ia dapat melihat tanda-tanda kemerahan di wajahnya. Ia berkata, siapakah mereka itu? Hafsah menjawab, tidak ada jalan untuk mengetahui siapa mereka hingga aku mengetahui pendapat engkau. Umar radhiyallahu anhu berkata, sekiranya aku mengetahui siapakah mereka, aku akan memukul wajah mereka. Engkau dan aku, ya Hafsah, bersumpah atas nama Allah, kamu mengetahui kain seperti apa yang terbaik yang disimpan oleh Rasulullah SAW di rumahmu. Hafsah menjawab, 2 helai kain yang dicelupkan warna merah yang sering dipakai oleh baginda SAW apabila menerima tamu dan apabila memberikan khutbah Jumat. Umar bertanya, apakah makanan yang terbaik yang pernah kamu hidangkan kepadanya? Hafsah menjawab, roti kami dibuat dari tepung barli. Saya mengoleskan minyak di atasnya. Apabila roti itu sedang panas dan memotong-motongnya lalu menghidangkannya di hadapan Rasulullah SAW. Kemudian Rasulullah SAW memakannya dan menganggapnya sebagai makanan yang terbaik. Umar radhiyallahu anhu bertanya lagi kepada Hafsah radhiyallahu anha, apakah alas tidur yang paling lembut yang dimiliki oleh Rasulullah SAW? Hafsah menjawab, kami mempunyai sehelai kain selimut yang kasar. Pada musim panas kami melipatnya 4 lipatan dan berbaring di atasnya. Apabila musim dingin kami melipatnya menjadi 2 lipatan. Sebagiannya kami gunakan sebagai alas tidur dan sebagian lagi kami gunakan untuk menyelimuti tubuh kami. Umar radhiyallahu anhu berkata, ya Hafsah, sampaikanlah kepada mereka apa yang akan aku katakan ini. Sesungguhnya Rasulullah SAW telah meletakkan kadar tertentu di tempatnya, dan satu penambahan pun hendaklah dilakukan mengikuti keadaannya. Dan sesungguhnya aku juga telah menentukan kadar untuk diriku dan kadar serta ketetapan itu diikuti. Perumpamanku dengan 2 orang sahabatku adalah seumpama 3 orang yang mengikuti satu jalan.
Orang yang pertama telah melalui jalan dengan membawa bekalnya dan telah sampai ke tempat tujuannya. Orang yang kedua juga telah mengikutinya, lalu ia pun mengikuti jalan yang telah diikuti oleh orang yang kedua, lalu sampai ke tempat tujuannya. Kemudian orang yang ketiga mengikutinya. Jika ia mengikuti jalan yang telah diikuti oleh orang yang pertama dan kedua dengan bekal seperti kedua orang itu, niscaya ia juga akan sampai ke tempat tujuannya. Jika ia mengikuti jalan selain jalan yang telah diikuti oleh kedua orang itu, maka ia akan menemui kedua sahabatnya itu. Maka ia tidak akan menemui kedua sahabatnya itu. Dikeluarkan juga oleh Ibnu As-Sakir dari Salim bin Abdullah hadis serupa dengannya. Sebagaimana dalam Mutakhab Al-Khanz dikeluarkan oleh Ibnu As-Sakir dari Al-Hasan Al-Basri katanya, aku datang menghadiri satu majlis di Masjid Jami' Basrah. Aku duduk di antara sekumpulan sahabat-sahabat Rasulullah SAW yang berbincang-bincang mengenai kezuhudan Abu Bakar radhiyallahu dan Umar radhiyallahu dan bagaimana Allah membuka hati mereka untuk agama Islam dan keindahan perilaku mereka. Aku pun mendekati kumpulan sahabat-sahabat itu. Di antara mereka adalah Al-Hannaf bin Qis Al-Tamimi radhiyallahu dan aku telah mendengar ia berkata, kami pernah dihantar oleh Umar bin Al-Khattab radhiyallahu untuk berangkat di dalam suatu syariah ke Irak. Maka Allah Subhanahu wa taala memberikan kemenangan kepada kami atas Irak dan negeri Persia. Dengan demikian, kami telah memperoleh perak dari negeri Persia dan Khurasan. Lalu kami pun menyimpannya. Ketika kembali ke Madinah dan sampai di hadapan Umar radhiyallahu, ia memalingkan mukanya dari kami dan enggan bercakap-cakap dengan kami. Sikap Umar radhiyallahu yang demikian menyebabkan sahabat-sahabat merasa kecil hati dan sedih. Lalu kami pun pergi menemui anak lelakinya Abdullah bin Umar radhiyallahu yang sedang duduk di dalam majlis. Di dalam masjid, kami pun mengadu kepadanya mengenai apa yang telah terjadi kepada kami, mengenai sambutan dingin yang telah diberikan oleh ayahnya atas kepulangan kami. Abdullah berkata kepada kami, sesungguhnya Amirul Mukminin telah melihat pakaian yang ada pada tubuh engkau sedangkan ia tidak pernah melihat Rasulullah SAW memakainya. Begitu juga ia tidak pernah melihat Khalifah Abu Bakar radhiyallahu memakainya. Maka kami pun pulang ke rumah masing-masing dan menanggalkan pakaian yang telah kami pakai sewaktu pulang dari Irak dan Persia itu. Setelah itu kami menemui Umar radhiyallahu dengan memakai pakaian yang ia selalu melihat kami memakainya. Melihat kedatangan kami, ia pun bangun seraya memberi salam kepada setiap orang dari kami dan memeluk kami satu persatu, seolah-olah ia tidak pernah melihat kami sebelumnya. Kami pun menyerahkan kepadanya semua harta rampasan, lalu ia membagi-bagikannya di antara kami dengan sama rata. Kemudian ia menerima sebuah bakul yang berisi makanan dari kurma dan minyak sapi. Lalu Umar radhiyallahu mencicipi makanan itu dan makanan itu sungguh lezat serta baunya yang enak. Maka ia menghampiri kami sambil berkata, demi Allah, wahai orang-orang Muhajirin dan Ansar, bapa akan memerangi anaknya dan anaknya akan memerangi bapaknya semata-mata memperebutkan makanan yang selezat ini. Oleh kerana itu, ia pun memerintahkan supaya makanan itu diberikan kepada anak-anak dari para Muhajirin dan Ansar yang telah terbunuh semasa hayat Rasulullah SAW. Kemudian Umar radhiyallahu berpaling dari tempat itu. Manakala sahabat-sahabat mengikutinya di belakang, mereka berkata, apakah pendapat engkau wahai sahabat-sahabat Muhajirin dan Ansar mengenai kezuhudan lelaki ini dan perilakunya? Sesungguhnya hati nurani kami telah menjadi begitu bernilai sejak Allah memberi kemenangan di tangannya ke atas Kisra dan Kaisar. Timur dan Barat telah jatuh ke tangan kaum muslimin pada zamannya. Rombongan-rombongan dari Jazirah Arab dan Ajam atau bukan Arab mulai datang menemui Umar radhiyallahu dan mereka melihat ia berpakaian yang compang-camping dan bertambal 12. Wahai sahabat-sahabat Rasulullah SAW, kalian dari kalangan sahabat-sahabat yang unggul dan kalian telah menyertai Rasulullah SAW di dalam berbagai perang, dan para sahabat Muhajirin dan Ansar al-awwalin, sekiranya kalian meminta ia menukarkan kehebatan bagi siapa yang melihatnya, adalah lebih baik berdasarkan kepada kedudukannya. Makanan hendaklah dihidangkan kepada setiap pagi dan petang agar ia dapat makan bersama-sama dengan orang-orang Muhajirin dan Ansar. Para sahabat yang hadir di situ berkata, tidak ada orang yang layak untuk mengemukakan persoalan ini kepada Umar radhiyallahu kecuali Ali radhiyallahu.
kerana ia seorang yang berani, dan juga Umar radhiyallahu anhu adalah menantunya Ali radhiyallahu anhu atau anaknya Umar, yaitu Hafsah radhiyallahu anha, kerana ia adalah isteri Rasulullah SAW dan lebih layak kerana kedudukannya di sisi Rasulullah SAW. Mereka pun memberitahu rencana itu kepada Ali radhiyallahu anhu. Lalu Ali radhiyallahu anhu berkata, "Aku tidak akan melakukannya. Sebaiknya pergilah menemui isteri-isteri Rasulullah SAW, kerana mereka adalah ibu orang-orang mukmin. Mereka lebih berani menyuarakan pendapat kepadanya." Lalu para sahabat bertanya kepada Aisyah radhiyallahu anha dan Hafsah radhiyallahu anhum yang keduanya sedang berkumpul. Aisyah berkata, "Aku akan bertanya kepada Amirul Mukminin mengenai persoalan ini." Hafsah pun berkata, "Sudah tentu ia tidak akan menerima rencana ini." Kemudian keduanya masuk menemui Umar radhiyallahu anhu. Lalu Umar radhiyallahu anhu pun duduk berdekatan dengan mereka. Aisyah radhiyallahu anha memulai pembicaraannya dengannya. "Ya Amirul Mukminin, apakah engkau mengizinkan aku berbicara denganmu?" Kata Umar radhiyallahu anhu, "Bicaralah wahai Ummul Mukminin." Aisyah radhiyallahu anha berkata, "Sesungguhnya Rasulullah SAW telah pergi dalam perjalanan menuju surga dan keridaan Allah Subhanahu Wa Taala. Beliau telah menolak kebesaran dunia, dan dunia juga enggan dekat dengannya. Begitu juga Abu Bakar radhiyallahu anhu telah meninggal dunia dengan mengikuti jalan yang telah diikuti oleh Rasulullah SAW. Setelah ia menghidupkan sunnah Rasulullah SAW dan membunuh orang-orang yang mendustakannya dan mendustakan agamanya, ia telah membatalkan setiap tindakan orang-orang yang melakukan kejahatan dengan keadilan. Ia juga telah membagi-bagikan harta kepada sesama manusia dan meridakan Rabbnya. Maka Allah telah mencabut ruhnya kepada rahmat dan keridaannya dan mempertemukannya dengan nabinya. Allah telah membukakan dengan perantaraan kedua tanganmu kekayaan Kisra dan Kaisar, dan negeri mereka akan mengakibatkan semua harta dan kekayaan mereka berpindah ke tanganmu. Engkau telah berkuasa di atas kawasan antara timur dan barat. Kami berharap dari Allah agar membantu agama Islam dengan pertolongannya. Utusan-utusan orang-orang ajam telah datang mengunjungi engkau. Begitu juga dengan rombongan-rombongan orang-orang Arab. Semuanya datang kepada engkau sedangkan engkau masih mengenakan pakaian ini. Pakaian ini telah ditambal 12 tambalan. Jika engkau menukarnya dengan pakaian yang lebih lembut kainnya, maka engkau akan kelihatan lebih hebat dalam pandangan mata manusia. Begitu juga makanan akan dihidangkan kepada engkau pagi dan petang dalam jamuan yang dihadiri oleh sahabat-sahabat Ansar dan Muhajirin. Setelah Aisyah selesai berbicara, Umar radhiyallahu anhu mulai menangis dengan tangisan yang keras. Kemudian berkata, "Aku bertanya kepadamu dengan nama Allah, apakah kamu mengetahui bahawa Rasulullah SAW tidak pernah makan roti selama 10 tahun? Makan roti selama 10, 5 atau 13 hari berturut-turut? Ataukah pernah baginda sallallahu alaihi wasallam makan pagi dan petang tanpa ketinggalan salah satu darinya dalam sehari sehingga baginda sallallahu alaihi wasallam wafat?" Jawab Aisyah, "Tidak." Lalu Umar radhiyallahu anhu menoleh ke arah Aisyah sambil bertanya, "Apakah kamu mengetahui bahawa kepada Rasulullah SAW pernah dihidangkan makanan yang diletakkan di atas meja yang dinaikkan sejengkal dari tanah, kemudian baginda sallallahu alaihi wasallam memerintahkan supaya meja itu dialihkan darinya dan sebaliknya memerintahkan makanan itu diletakkan di atas tanah?" Keduanya menjawab, "Ya." Kata Umar kepada Aisyah, Hafsah radhiyallahu anha, "Kamu berdua adalah isteri-isteri Rasulullah SAW dan ibu-ibu orang-orang mukmin. Kamu mempunyai hak atas orang-orang beriman dan atas aku, tetapi kamu berdua telah datang menemuiku untuk menimbulkan dalam hatiku gairah terhadap kehidupan dunia." Alhamdulillah, itulah kisah tentang kezuhudan Abu Bakar radhiyallahu anhu dan kisah tentang kezuhudan Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Semoga apa-apa yang kita dengar bisa menjadi pelajaran yang berharga bagi kita. Kita tutup dengan doa, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.